diolch i chi bawb am eich cwmni ac am yr arwydd o groeso. Diolch i Joan am y cyflwyniad ac hefyd i Gymdeithas Hanes yr Annibynwyr am y gwahoddiad i draddodi y ddarlith hon. Mae wedi bod yn destun difyr i'w ymchwilio y cyfyngiadau presennol a'r ffynonella ac fel cymaint o bynciau wrth i chi grafu'r wyneb, dach chi'n sylweddoli fod o'n faes mawr ac eang iawn iawn. A crafu'r wyneb fyddai'n wneud yn ystod y ddarlith hon. Y pla ac ymateb yr Eglwys yn udd yr haint echryslon. Mae'r is-deitl yn dod o emyn gan J.J. Williams sy'n anwyd yn Halybont Aberystwyth ac un a ddaeth yn weinidog ar Eglwys y Tabernacl Treforys Maes o Law. A dyma'r pennill cyflawn o'r emyn sydd yn cynnwys yr is-deitl. Tydi ddiddanydd mawr y saint yn udd yr haint echryslon o dyrod y dangnefedd pur i symud cur y galon. Yn y papur hwn mi fyddai yn edrych ar 3 pheth yn benodol. Yn gyntaf, plai yn gyffredinol, plai yng Nghymru, ac yna ymateb yr eglwysi. Naill i'r gwneud cyfiawnder a hwnnw mewn gwirionedd. Yn gyntaf, y plai neu heintiau yn gyffredinol. Yn ei lyfr The Rise of Christianity, mae Rodney Stark yn nodi gyda syndod bod haneswyr, ac yn arbennig haneswyr Cristnogol, wedi anwybyddu arwyddocâd pellgyrhaeddol plai ar ddatblygiad crefyddol, cymdeithasol ac economaidd o fewn I ddynoliaeth. Enghraifft, yn hanes yr ymerodraeth Rufeinig, anwybyddwyd hyd yn ddiweddar effeithiau heintiau difrifol ar y poblogaethau. Yn y gorffennol fe ystyriwyd mai canlyniad anfoesoldeb a gormodiaeth a grym y barbariaid oedd y rheswm am gwymp sydyn yr ymerodraeth Rufeinig. Ond bellach, credir fod y cwbl wedi danseilio oherwydd haint difrifol a laddodd ganran uchel o'r boblogaeth. Maent John Davies yn ei gyfrol Hanes Cymru fod digwyddiad cyffelib yn hanes cynnar Cymru pan ysgrifennodd fel hyn. Diau y gellid priodoli llwyddiant y Saeson ar ôl 550 yn rhannol i'r nychdod a drawodd y Brythoniaid o ganlyniad i'r pla. Tarddodd hwnnw'n yr Aifft yn 541 a chyrraeddasau orllewin Prydain erbyn 549 pan fu farw Maelgwn fawr ohono. Ymddengys na thrawyd y Saeson gan y pla, canis nad oedd ganddynt hwy, fel yr oedd gan y Brythoniaid, gysylltiad uniongyrchol a glannau môr y canoldir. Credir bellach I bla 549 fod yn gymaint o ergyd a phla enwocach 1349. Trawodd yn arbennig fel y gwnaeth y pla y mae'n awgrym amdano ganrif ynghynt. Yr hyn oedd yn weddill o'r drefn Rhufeinig. Os yw'r ddamcaniaeth fod y Saeson wedi ymatal rhag ymgartrefu yn yr hen ddinasoedd Rhufeinig yn gywir, dichon mai ofn y pla oedd yr rheswm pennaf am hynny. John Davies. Roedd cysylltiad uniongyrchol rhwng yr Eglwys Geltaidd yng Nghymru a Rhufain a'r Dwyrain Canol, ac roedd hwn yn fodd I gario afiechydon. Nid oedd hynny yn digwydd gyda thrigolion de-ddwyrain Prydain, gan nad oeddent wedi arddel y ffydd Gristnogol bryd hynny. Ni chyrhaeddodd Awstyn I efengylu ymhlith yr Anglo-Sacsoniaid hyd 597. A mae'r cwbl yn y fan yma mor gyfredol i'n hanes ni heddiw yn 2021. Felly, o ganlyniad yma effaith heintiau ar hanes yr Eglwys ac ymateb Cristnogion I hyn yn bwysig i'w astudio mwyn deall y datblygiadau a'r peryglon yn well. Efallai, pe na bai'r hen fyd a'r hen ddiwylliannau wedi rheibio gan blai, gan danseilio systemau gwleidyddol a chrefyddau paganaidd, na fyddai twf yr Eglwys Gristnogol
wedi bod mor llwyddiannus. Y mae Stark yn ei lyfr yn dadlau fod ymateb Cristnogion cynnar i blai yn ystod y 2 ganrif gyntaf wedi bod yn rhannol gyfrifol am ei llwyddiant. Oherwydd, yn gyntaf ei bod yn gallu rhoi rhesymau credadwy am heintiau, a hynny gydag ysbryd o obaith bob amser i'r dyfodol. Yn ail, oherwydd ei cariad a'i dyngarwch tuag at ei cyd-ddinasyddion a'i parodrwydd i roi gofal syml i'r dioddefwyr, ac yn drydydd, wrth i gymdeithas a strwythurau cyfarwydd chwalu o ganlyniad i'r plai, fod Cristnogion wedi camu'r bwlch gan greu sefydlogrwydd cymdeithasol. Dros y canrifoedd yng ngorllewin y byd, y mae ymweliadau gan heintiau di-fal wedi eu cofnodi. Yn achlysurol i ddechrau, ond yna wrth i bobl ddod yn fwy llythrennog, yn amlach ac yn fanylach. Yn gyffredinol fe gyfeirir at 4 pandemig mawr byd eang. Yn gyntaf, y pla biwbonig yn ystod teyrnasiad yr ymerawdwr Justin 541, 542. Mae'r rhai yn amcangyfri fod oddeutu 10% o boblogaeth y byd wedi marw o ganlyniad i hwn. Yn ail, y pla du yng nghanol y 4edd ganrif ar 10, 1346 i 1353, ymledodd hwn o Asia i Ewrop gan adael celanedd yn ei sgil. Y mae'r rhai yn awgrymu i fod o wedi lladd hanner poblogaeth Ewrop yn y cyfnod hwnnw. A mi oedd hwn wrth gwrs yn cael ei ledu trwy lau ar lygod ffyrnig ac anifeiliaid bychain. Ac mi oedd hwn yn ymwelydd cyson ac yn dod yn donau mileinig fel yr ymweliad â Llundain ym 1665-66. Y trydydd, ym 1889-90, bu pandemig ffliw difrifol trwy'r byd a ledodd fel tân gwyllt gan ladd dros filiwn o bobl a'r pedwerydd, wrth gwrs, 100 mlynedd yn ôl, fe ymddangosodd y ffliw Sbaenaidd 1918-1920, pryd y bu farw oddeutu 50 miliwn o bobl yn fyd eang. Yn yr ail beth ydy plai yn fwy lleol yma yng Nghymru. Fe gefais lawer o wybodaeth fuddiol am hyn yn y llyfr ardderchog nad oeddwn yn ymwybodol o'i fodolaeth tan i mi baratoi y ddarlith hon, gan Glyn Penrhyn Jones, sef Newyn a Haint yng Nghymru, a gyhoeddwyd ym 1962. Wrth i ni symud ymlaen, mae'n rhaid i ni sylweddoli, fel da ni'n gwybod yn dda iawn ar hyn o bryd, fod yna nifer o ffactorau sy'n cyfrannu tuag at ledaeniad heintiau, ac sy'n golygu mai pobl mwyaf difreintiedig cymdeithas sy'n dioddef fwyaf ym mhob oes. Er mwyn llesteirio lledaeniad haint, mae'n rhaid wrth wybodaeth, glanweithdra, dŵr glân a bwyd meithlon. A dwi'n meddwl rwan am hanes y byd yn y gorffennol. Cyn ail hanner y 4edd ganrif ar 15, nid oedd yr rhain ar gael yng Nghymru yn gyffredinol. Nid oedd pobl wrth gwrs yn gwybod beth oedd na bacteria na feirws, fod Leeuwenhoek wedi gweld bacteria cyn belled yn ôl am 1677, ond bod pawb arall wedi anwybyddu y ffaith i fod o wedi darganfod bacteria. Ac yna fe welwyd feirws am y tro cyntaf ym 1892, a hynny gan Dimitri Ivanovsky. O ran glanweithdra, doedd ymolchi ddim yn rhwydd cyn y cyfnod modern. Doedd dim systema carthffosiaeth ar gael, troi clos yn y caead yr arfer, neu daflu carthffosiaeth i'r caea ac i'r afonydd. A hyd y ganrif ddiwethaf, roedd safon diet pobl yn gyffredinol yn eithriadol o lwm yng Nghymru. Un peth da ni'n anghofio oedd yn cyfrannu'n fawr iawn at salwch a heintia yng Nghymru oedd diet gwael a llwm, a hefyd newyn.
Yn aml iawn, da ni yn goreiro y gorffennol ac yn anghofio fod newyn wedi bod yn rhan o fywyd gwerin Cymru drwy y canrifoedd. Rhywbeth efallai sydd ddim yn cael digon o sylw yn hanesyddol wrth ddadansoddi troeon gyrfa ein cenedl. Roedd lluniaeth cyffredin y Cymru am ganrifoedd yn seiliedig ar fara ceirch, canrig a bara haidd, a bwydydd fel uwd, bwdran, siot, llymru yn gyffredin iawn. Roedd y bwydydd hyn yn llawn o garbohydred ond yn ddiffygiol mewn protein a fitaminiau. Yn amlach na pheidio, roedd eu cynhaliaeth yn llwyr ddibynnol ar economi amaethyddol a chyneuafau lleol. Dywed Glyn Penrhyn Jones, yn y 10th ganrif ar 10, bu cyfnodau o newyn embyd yng Nghymru. Roedd newyn mawr trwy Gymru ym 1247, methodd y cnwd yn drychinebus ym 1316. O ganlyniad I gynheuaf gwael a glaw di-baid am 4 mis, roedd newyn ac fe weithygodd pethau gyda gymweliad y Pla Du yn 1349. Bu ymosodiadau parlysol y pla hwnnw yn foddion I chwalu llawer ar hen batrwm economaidd yr oesoedd canol. Di-boblogwyd cymunedau cyfan, aeth erwau ffrwythlon yn ddiffaith, a thenodd anial lle bu gardd. Ac yn y blynyddoedd 1361-62, daeth y secunda pestilensia I ddwysau trallodion y Tsieineaid yng Nghymru yn y cyfnod cofniadwy hynny. Dyna eiria Glyn Penrhyn. Canlyniad diet gwael a newyn yw fod pobl yn agored iawn I salwch a heintiau. Rhaid sylweddoli mai gwlad dlawd gan fwyaf oedd Cymru. Ceir enghreifftiau o newyn hefyd yng Nghymru yn y 19fed a'r 4th ganrif ar 15 a esgorodd ar derfysgoedd ar Ynys Môn, Pwllheli, Caerfyrddin, Fflint a mannau eraill. Gwelir dyfnder y tlodi yng nghofiant John Ifans Eglwys Bach yn y 4th ganrif ar 15 a'i ymweliadau gyda'r Cymru oedd yn byw yn y slymiau yn Lerpwl. A hanes trist ydy hanes Robert Thomas ap Fychan bu'n weinidog yn Rhos Llanelch Rhugog a'i chwaer yn ei plentyndod yn gorfod gweu sana a chasglu cen cerrig mwyn I werthu, prynu bwyd i'r teulu. Ac hefyd hunangofiant gweirydd a pris. Bu rhaid I gweirydd fynd ar y plwyf oherwydd fod ei rieni wedi marw. A dyma ddywedodd am un teulu yn bu'n aros gyda hwy mewn lle o'r enw Tryfil Bach. Prif hynodrwydd y teulu yma oedd bitrwch, tŷ budur, bwyd budur, gwely budur, dillad budron. Ar fyr tawch drewllyd budreddi oedd yn llenwi'r ffroenau ym mhob twll a chornel o'r fangre anymunol. A chyda'r nos, mi oedd y teulu hwnnw yn teulu eli arian byw ar gweirydd a pris, mwyn atal chwain ac hefyd mwyn goresgyn y ffaith nad oeddan nhw byth bythoedd yn ymolchi. Yr heintia fu'n effeithio fwyaf ar Gymru dros y canrifoedd oedd y Pla Du, y Frech Wen, y Ddad Felen, y Gwahanglwyf, Clwyr Marchogion, y Clefyd Chwysu, Teiffws a'r Ddarfodedigaeth neu'r Pla Gwyn. Dwi am sôn am 4 ohonyn nhw yn gyflym. Y Pla Du. Yn y 4th ganrif ar 15, fe ddywedir fod y pla hwn neu'r farwolaeth fawr, fel ei gelwyd, wedi tarddu'n Asia gan ymlwybro'n angheuol i'r gorllewin a chyrraedd cyn belled â Chaerfyrddin arfenni erbyn 1349. Enwau Cymraeg eraill arno oedd y nodau neu clefyd y nodau neu'r cornwyd.
Fel mae rhai o'na chi'n gwybod fe geir dau fersiwn ohono sef y niwmonig a'r biwbonig. Mae'r niwmonig yn cael ei gario gan yr anadl a'r biwbonig fel y dywedwyd yn cael ei drosglwyddo gan chwain llygod mawr. Dywedir fod oddeutu treian o boblogaeth yr hen fyd wedi cael ei lladd gan y pla hwn. Rhyw 25 miliwn o bobl yn Ewrop yn unig. Roedd yn ymweld dro ar ôl tro a chenhedloedd ac ardaloedd gan nad oedd unrhyw fath o fodd i'w reoli. Fe ddywedodd y bardd Ieuan Gethin o'r 15fed ganrif oedd yn byw ym Mlaenau Morgannwg fod y pla wedi lladd ei holl feibion ac fe ysgrifennodd farnadau i rai o'i blant. Dyma aralleiriad y cyfoes o ran o'i farnad i'w fab Siôn ab Ieuan Gethin. Gwae fy nghalon bellach am y llanc, y mae hiraeth yn foeri, y mae'n ddolir am fy mab i, y mae clwyf yr wyfyn i deimlo, y mae'r galon ddiniwed ar ia, y mae'r corff heb nemor ddim synwyr, y mae'r enaid yn marw ynof, a'r llygaid trallod cyson sydd wedi treulio oherwydd wylo gormod. A y bardd yn y fan honno yn ymateb i farwolaeth ei blant. A mae haneswyr yn amcangyfri fod o leia chwarter poblogaeth Cymru wedi marw y 1349 i 1350 a bod y boblogaeth wedi gostwng o 300,000, dyna di'r amcangyfri o boblogaeth Cymru, yn 1350 i 200,000 erbyn 1450. Wrth gwrs, mae yna fwy na 300,000 yn byw yng Nghaerdydd yn unig erbyn hyn. Yna'r Frech Wen, fe ymwelodd y Frech Wen a Chymru droeon drwy'r canrifoedd ar ei hawld gan gynaeafu bywydau yn ddidostur. Yn ystod yr Oesoedd Canol, nid oeddent yn gallu gwahaniaethu rhwng clefydau, ac felly mae'r cyfeiriadau yn anelwig, ac felly mae ansicrwydd pa glefyd oedd yn taro bob amser. Ond fe gynyddodd nifer y dioddefwyr yn ystod yr 11fed ganrif ar 15, daeth pobl yn fwy cyfarwydd ar frech a chyda'r creithiau a dawyd ar groen y rhai o'r oesau. Cyrhaeddodd yr afiechyd ei anterth yn ystod y 19fed ganrif gan achosi marwolaeth i filoedd flwyddyn ar ôl blwyddyn. Fe ganodd Cadwaladr Robert o Bennant Melangell amdano ei hun yn dioddef o'r Frech Wen. Meddai brech heb degwch, brech am digiodd, brech drwy boen fad ddi hoen. Fy hollawl groen hyllodd, brech ansuriol, brychan sorod, a brech anferth braw ei chanfod. Ac fe ddioddefodd rhai Cymru enwog yn y 19fed ganrif oddi wrth y Frech Wen. Fe gafodd Twmor Nant, Iolo Morgannwg, Griffith Jones, Llanddowror, y Frech yn ei plentyndod, ond mi oedd William Williams Pantycelyn yn 25 oed cyn ei chael. Fe ymwelodd y Frech hefyd â theulu Trefeca yn ôl cofnodion Efan Moses o fywyd yn Rhefeca yng nghyfnod y teulu rhwng 1756 a 1762 bu farw 84 o bobl Trefeca o'r Frech Wen. Ym mis Medi 1761 dywed Hannah Bowen mewn llythyr at Hywel Harris fod llawer yn wael yn Rhefeca gan gynnwys ei ferch ef ei hun, Elisabeth. Goroesodd Elisabeth yr afiechyd yn ddiogel. Fe fu Daniel Davies y bedyddiwr yn ddall o'i blentyndod o ganlyniad i'r frech, collodd Gwilym Hiraethog ei olwg yn un o'i lygaid oherwydd yr afiechyd, a bu John Elias yn ddall dros dro hefyd pan gafodd yr afiechyd pan yn blentyn. Felly roedd y Frech Wen yn gyfarwydd ac yn amlwg iawn yma yng Nghymru dros gyfnodau hir iawn. Y trydydd
salwch ydy y geri marwol neu y colera. Mae hwn wrth gwrs yn dod o yfed dŵr heintiedig, ond oedden nhw ddim yn deall hynny dros y canrifoedd. Fe ddaeth yr haint hwn i wledydd Prydain a Chymru yn y 4edd ganrif ar 15 gan beri dychryn mawr i'r boblogaeth. Fel arfer, clefyd trofannol oedd hwn, ond fe ledodd o'r India ar draws Ewrop i Brydain ac erbyn haf 1832 yr oedd yng Nghymru yn cyflawni ei anfadwaith. Ond mi oedd hi'n gyfnod o ddiwygiad yng Nghymru ac fe gafodd yr haint effaith yn rhannol ar yr hyn a ddigwyddodd. Dywedir o ganlyniad i ofn y geri marwol fod pobl yn heidio i'r capeli ar ganol y 4edd ganrif ar 15. Dywedodd y cymeriad hynod hwnnw, Robert Ellis Sgoldi, bu ymweliad y pregethwr arswydus hwn, sef y colera, yn foddion i brysuro yr adfywiad crefyddol rhagddo. Ac mewn rhai mannau, cychwynnwyd ar gyrfa gweddi am 5 o'r gloch bob bore i erfyn am drigaredd Duw rhag yr haint. Ni fu epidemig arall o'r geri marwol hyd 1842. A'r tro hwnnw eto, roedd pobl yn marw wrth y cannoedd. Cyfanswm y marwolaethau yn Lloegr a Chymru ym 1849 oedd 53,000. Y llynedd, swn i'n gwneud y ddarlith hon, mi fysa'n ni gyd wedi arswydo o glywed bod 53 o filoedd o bobl wedi marw. Ond eleni, mae'r cyd-destun yn bur wahanol. A mae rhoi cyd-destun y marwolaetha da ni wedi weld yng Nghymru mewn cyd-destun hanesyddol gwahanol iawn. Y Merthyr bu farw 1682, yn Abertawe 262, yng Nghaerdydd 400, dros 100 yn Ystrad Gynlais. Ac fe barodd hwn ymateb ymhlith y boblogaeth drwy iddynt droi at yr eglwysi wrth i cannoedd amgysur. Yn Soar, Merthyr, derbyniwyd cannoedd o aelodau newydd, 120 ohonyn nhw ar un sul arbennig. Pan oedd yr afiechyd yn ei anterth, fe gynhaliwyd cwrdd gweddi gyda dros 2,000 o ddynion y marchnad Aberafan i ofyn i Dduw atal llaw yr angel dinistriol. Ychwanegwyd miloedd o aelodau i'r eglwysi annibynnol, y Mynwy, Morgannwg, Brycheiniog, Caerfyrddin a Thu Hwnt. Ond yn raddol yn ystod ail hanner y ganrif, 4edd ganrif ar 15, wrth i safon byw, glanweithdra, cathffosiaeth a dealltwriaeth feddygol gynyddu, llwyddwyd i drechu'r geri marwol. Ac yna y 4edd haint yng Nghymru ydy ddarfodedigaeth, tuberculosis neu consumption. Ac oedd 'na nifer o enwau Cymraeg yn cael eu defnyddio ar gyfer y clefyd hwn sydd yn effeithio ar yr ysgyfaint, y diciau, y pla gwyn, clefyd wast, y diclein a pheswch y llifiant. Y clefyd heintus ydy hwn sydd yn cael ei drosglwyddo drwy anadlu diferion heintiedig pan fo claf yn anadlu neu yn disian. A mae hwn mor dach chi'n bod, gyfoes. Falle bod yr disgrifiad o y ddarfodedigaeth yn eich atgoffa chi o rywbeth heddiw yma. Fe gyrhaeddodd y ddarfodedigaeth ei weithaf yng Nghymru ar ganol y 4edd ganrif ar 15, ac fe geir toreth o gyfeiriadau yn llenyddiaeth ac emynyddiaeth y cyfnod, a mae wirioneddol angen ymchwil pellach a manylach ar y pethau yma, yn enwedig yn ein plith ni fel Cymru Cymraeg. Yn drist iawn mi oedd o yn effeithio yn aml ar bobl ifanc
yn ei harddegau ac oedolion ifanc gan amddifadu teuluoedd o'i plant, a hyn mewn cyfnod pan oedd marwolaeth babanod a phlant yn eithriadol o gyffredin. Fe ysgrifennodd Elis Wyn o Wyrfai englyn tyner am ei chwaer a ddioddefau. Meddai Elis Wyn yn ei galar, ei gwelais, yn cwyno mewn acenion lletnais, yn wen ei lliw, yn wan ei llais, a'r oerwlith ar ei harlais. Fe fydd arw merch Robert ap Gwilym Ddu ym 1834 yn 2 ar 15 a chanodd awdl goffa iddi gan gyfleu ei gwendid. Y peswch marwol pwysig, fe'n erlyn i'w derfyn dig, chwys afiach a cha sofid, a'i grydd fach dan gryfach gwryd. Pob arwyddion, coelion caeth a welid o'i marwolaeth. Ac un a fu farw o'r ddarfodedigaeth ym 1852 pan oedd o'n aelod yn Eglwys Ebeneser Caerdydd oedd Ieuan Gwynedd ac yntau yn ddim ond yn 11 ar 20 oed. Fe ddioddefodd o'r ddarfodedigaeth am flynyddoedd lawer a phan yn orweddiog yn ei wely fe ysgrifennodd lawer o'i erthygla yn erbyn brad y llyfrau gleision a thros y fenywod ac yntau mewn gwendid mawr. A dyna'r ail adran. Ac yna da ni yn dod at y trydydd adran, sef ymateb yr Eglwysi i'r heintia. Ac mae angen llawer iawn mwy o waith i hyn. Os oes na haneswyr yn gwrando, ewch ati i sgwennu erthygla ac i ddarllen o'r cofnodolion. Oherwydd yr ymateb yr Eglwysi i'r heintiau. Oherwydd anwybodaeth, mi oedd ymateb yr Eglwysi yn ymarferol i heintia yn aneffeithiol, a dyna oedd y gwir am ddynoliaeth hyd ddechrau'r 20fed ganrif gyda datblygiadau gwyddonol. Hynny fe roddodd cyfnod o heintiau dros y milenia gyfle i Gristnogaeth ymsefydlu fel ffydd, gariadus a gwasanaethgar trwy gydol ei hanes ac yn enwedig yn ystod y canrifoedd cynnar, oherwydd i parodrwydd i wasanaethu y rhai oedd yn dioddef. Ond roedd i dealltwriaeth o arwydd o cad heintiau yn deillio yn uniongyrchol o'r Beibl. Yn y Beibl fe gyflwynir plai fel rhan o ragluniaeth ac o ewyllus Duw. Fe welwyd dyfodiad plai fel mynegiant o farn Duw ar boblogaeth neu genedl. Mewn erthygl yn Seren Gomer, Gorffennaf 1842, y mae'r awdur sydd gyda'r ffug enw Cristion yn datgan mai barn Duw ar bechodau yw'r geri marwol, ac fel hyn y dywed Cristion. Y mae diriwiad a darostyngiad y natur ddynol drwy bechod wedi'n gadael yn agored i liaws o groesau, barnedigaethau a cherddon, a fuasai am byth yn ddieithriaid adnabyddus i ddyn, oni buasai ei anufuddod i orchymyn Duw. Drwy hyn ysychwyd ffynhonnell ein cysuron cynhenid, ac fe ysbeiliwyd llawer o'n rhagoriaethau fel creaduriaid, and arostwng i afael rhyw ddiliw o glefydau a heintiau barnol, yr rhai anhebryngant drwy byrth cyfing poenau ac arteithiau dioddefol i ddwylo angau ei hun, y cerydd bwriadol gan Dduw i'n cyfarfod oll. Ac fe ymhelaetha gan ddweud, cyn anfoniad y geri marwol ato, gwelsom bechodau newyddion yn cael eu llunio, ac oedd yn rhy greulon i Dduw ei dioddef yn hir. Ym mhwy oes y gwelwyd cymaint o ysbryd aflonydd ac anfoddgar ac awelwyd ymysg pobl iselradd cyn anfoniad yr haint atom. Cenfigenent wrth sefyllfaoedd
eu uwchraddolion, ffurfiant undeb a'i gilydd fel i fyny y pes a ewyll y sient yn ôl i hamcan eu hunain. Cynigiant at arglwyddiaethu ar ei meistriaid a defnyddiant bob moddion anghyfreithlon i godi eu hunain. A'r awdur yn y fan honno yn gweld y ffaith fod y werin yn codi yn erbyn ei meistri ac yn mynnu hawliau fel rhywbeth na ddylia ddigwydd, ac felly fod y geri marwol yn gosb am anufuddod y werin. Ac mi oedd y ddealltwriaeth yma yn seiliedig ar adnodau Beiblaidd, lle mae Duw yn cosbi. Cymrwch chi'r adnod yma yn Deuteronomium pennod 28. Duw sy'n siarad, "Os na fyddai'n gofalu cyflawni holl ofynion y gyfraith hon, a sgrifennwyd yn y llyfr hwn, a pharchu'r enw gogoneddus ac arswydus hwn, sef enw yr arglwydd dy Dduw. Yna bydd yr arglwydd yn trymhau ei blai anhygoel arnat ti ac ar depil, plai trymion a chyson a heintiau difrifol a pharhaus. Bydd yn dwyn arnat holl glefydau'r aifft a fy'n peri braw i ti, a byddant yn glynu wrthyt. Bydd yr arglwydd yn pentyrru arnat hefyd yr holl afiechydon a phlai nad ydynt wedi cynnwys yn llyfr y gyfraith hon, nes dy ddinistrio." Mewn erthygl arall yn Seren Gomer ym 1872, mae'r awdur yn annog pobl yn sgil y pla i geisio iachawdwriaeth. Meddai, gresyn meddwl, cymaint sydd wedi galw i fyd arall yn sydyn a di-rybydd yn ddiweddar, nad yw y miloedd sydd wedi harbed yn ymddangos fel pe yn ddiolchgar i Dduw am ei harbediad. Dywediad cyffredin yn y dref a'r gymdogaethau ydyw fod y colera yn drech pregethwr na'r frech wen, pe buasai y blaenaf wedi lladd hanner cymaint ar olaf, y buasai dynion wrth y cannoedd yn teimlo'i perygl ysbrydol ac yn ymofyn gyda'r difrifoldeb mwyaf am iachawdwriaeth i'w heneidiau. Da gen i mweled fod yn heglwysu drwy y cylchoedd yma yn gwisgo'i nerth ac yn ymdrechu trwy bob offerynoliaeth gyfreithlawn i alw sylw dynion at hawliau y nefoedd a gwerthfawredd crefydd Iesu. Felly mi oedden nhw'n annog pobl i droi mewn ffydd at yr arglwydd Iesu ac i geisio iachawdwriaeth o ganlyniad ac i osgoi y pla. Ac na barn Duw ar gymdeithas oedd dyfodiad y pla. A mi oedd hyn mewn gwirionedd yn wahanol i ddealltwriaeth Martin Luther, y diwygiwr Protestanaidd. Mi oedd o yn maintinio mai yr un drwg oedd yn gyfrifol am heintia a phlai. Oherwydd ym 1527 fi ymwelodd y pla du a Wittenberg ac fi wrthododd Martin Luther a'i wraig ymadael ar dref, ond yn hytrach i weini ar y dioddefwyr yn y dref honno. Yn sgil y colera, mi oedd pregethwyr yn defnyddio cyfeiriadau at yr heintia a breider einioes fel rhesymau i droi a chredu'n yr arglwydd Iesu cyn i farwolaeth ddod ar ei gwarsaf. Dyma enghraifft o bregas angladdol gan David Rhys, Llanelli, 1856. Mae hwn yn eiriog iawn fel lot o'r stwff yma, ynde? Mi osod yn anodd yn ei lle cyn darllen hwn. Pa unai yn y storm orwyllt y dwymyn boeth a ferwa yr ymenydd dros yr ymylau, neu yn wrwst grebachus a cholera. Wrwst, yn y Mangor, sa'n ni'n galw nhw'n clyma chwythig, neu cramp, maen nhw'n dweud erbyn hyn, ynde. Neu yn wrwst grebachus a cholera, neu yng nghorwynt chwildroawl ddamwain ddall, sydd yn hyrddio trwy y pared mewn munudyn i dragwyddoldeb, neu yntau yn hymestl y parlus a bair gyd ymollyniad cyffredinol yn y babell, neu yn yr apoplexi,
neu yn y darfodedigaeth twyllodrus sydd yn dweud heddwch ac yn taro'r un pryd dan y bumed ais, y mae yr agwedd arno'n hagyr a sŵn ei draed yn ddychrynllyd ym mhob ffordd. Brenin dychrynniadau ydyw ym mhob gwisg ac ym mhob ymddangosiad, y mae yn peri ofn ac arswyd. A byrdwn y bregas ydy, gwyliwch mae'r haint yn dod, da chi'n mynd i farw. Dywch i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Yr hwn sy'n rhoi bywyd tragwyddol i chi drwy ffydd. A mae'n debygol, yn ôl yr hyn dwi wedi darllen yn y 4th ganrif ar 15, mae prif ymateb yr eglwysi i'r plau oedd galw pobl i edifeirwch ac i ffydd yn Iesu, fel i bod nhw yn sicr o'i cadwedigaeth cyn marw. Ymateb arall naturiol, da ni wedi gweld hyn yn ddiweddar, ydy anogaeth i weddio, i droi at yr arglwydd ac i ddyfynhau yn perthynas gyda Duw. Mi oedd gweinidogion ac arweinyddion yn yr eglwysi yn annog aelodau i weddio dros waredigaeth oddi wrth yr heintia. Os ewch i'r llyfr Gweddi Cyffredin, mi oedd 'na weddia penodol drwy'r canrifoedd yn erbyn plau, a mi oedd cynnal cyrda gweddi arbennig mewn cyfnod o heintia yn beth eithriadol o gyffredin. Dyma weddi o'r llyfr Gweddi Cyffredin yn fer ydy, yn amser pla neu glefyd. Holl alluog Dduw, yr hwn yn dylid anfonaist bla ar dy bobl dy hun yn yr anialwch, o blegyd y gwardd sythni a'i gwrthryfel yn erbyn Moses ac Aron, ac hefyd yn amser y brenin Dafydd, a leddais da ffla'r nodau 10,000 a 30,000, ac yn y man gan gofio dy drigaredd ac edwais dy lleill, trigar ha wrthym wir bechaduriaid, a'r rhai yr ymwelir yr awr hon, a dirfawr haint am arwolaeth. Fel megis y pryd hwnnw, y derbyniaist gymodaeth, ac y gorchmynaist i'r angel dinistriol beidio a chosbi, felly bod yn awr yn deilwng gennyt wrth ladd oddi wrthym, y bla a'r gofidus haint yma, drwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ac yna yn ymarferol, doedd 'na ddim llawer oedden nhw'n gallu i wneud i atal lledaeniad y pla. Wrth gwrs, mi oedd gofalu dros deulu a dioddefwyr yn rhywbeth oedd yn digwydd yn gyson. Wrth gwrs, doedden nhw ddim yn sylweddoli weithiau fod rhai afiechydon yn heintus. Ac os oedden nhw'n gwybod, doedd hi ddim yn bosib iddyn nhw hunan ynysu, mi oedd cyfoethogion yn gallu ffoi i'r wlad neu i'w tai haf neu i ardal arall, ond doedd dim cyfle i'r werin i wneud hynny, oherwydd roedd rhaid iddynt lafurio i gael dŵr a chnydau a bwyd gweitha yr haint oedd yn ymosod arnyn nhw. Hyd ddiwedd y 4th ganrif ar 15, roedd ffynhonnau yn dal i gael ei defnyddio fel mannau geisio iachad am amrywiol clefyda, ac roedd gwreng a bonedd yn cyrchu i'r ffynhonnau yng Nghymru. Enghraifft, nid nepell i Bontarfynach, mae ffynon trisant. 2 ffynon yn ymyl i gilydd. Mi oedd un yn ôl y sôn yn gallu gwella anhwyldera llygaid, yr ail yn gwella clwyfau ac anhwyldera ar y croen, a'r drydydd ar gyfer afiechydon yn gyffredinol. Ac mi oedd pobl, da chi'n bod, wrth y cannoedd a'r miloedd yn ymweld â'r ffynhonnau hyn. Fe geir cyfeiriad yng nghofiant yr hynod David Williams troed Rhyw Dalar, amdano mynd i ymdrochi yn un o ffynhonnau Llanwrtyd ac yn cael iachad llwyr ar anhwylder y galon. Ac un arall fyddai'n mynd i'r un ffynon oedd y parchedig Theophilus Evans, cyfaill i William Williams Pant y Celyn. Fe oedd yfodd ef y dyfroedd yn rheolaidd ac o fewn 2 fis mi oedd o wedi cael ei iachau o'r clefri. A mae'r ffin rhwng ffydd gwirionedd
ac ofergoel, weithiau yn niwlog iawn yn hanes dynoliaeth. Peth arall syml a wnaed oedd cymryd meddyginiaethau a baratowyd yn lleol neu gartref mwyn ceisio gwella o salwch. Roedd nifer o lyfrau meddyginiaethol Cymraeg unai wedi cael eu cyfieithu neu wedi cael eu creu yn wreiddiol fel bod y werin yn gallu defnyddio i wneud moddion iddyn nhw eu hunan, fel y British Herbal neu lysieulyfr Britanaidd, gen i gopion o fan y fan yma, cyfieithiad o waith Culpeper gan D.T. Jones ar graffwyd yn Llanrwst ym 1818. Yn y llyfr hwn mae yna gyfarwyddiadau sut i wella pob math o afiechydon. O ollwng gwaed oedd yn arfer cyffredin, lle oedden nhw'n torri chydig ar y croen ac yn gollwng gwaed, oherwydd y syniad bod ti'n bosib ymryddhau o'r drwg oedd yn peri yr afiechyd yn y corff. A drwy ollwng gwaed, mi oedd y drwg yn mynd allan o'r corff ac yn iachau. A mae yna gyfarwyddiadau am hynny yn y llyfr meddyginiaethol hwn. Yr isaid cyntaf yn y llyfr Llysieulyfr Britanaidd ydy hwn, Cyngor rhag y ddarfodedigaeth. A pan doedd ganddoch chi ddim NHS, na gwrthfiotic, na brechiadau, oedd rhaid i chi wneud hyn yn doedd? Oedd rhaid i chi geisio iechyd i'ch plant oedd yn marw o flaen eich llygyd ac i'ch teulu. Dyma'r resait cyntaf, Cyngor rhag y ddarfodedigaeth, consumption, os y cymerir mewn pryd. Cymerwch lonaid llaw o horownd a hanner hyn o riwr gerddi mewn 2 chwart o ddwfr a 2 bwys o siwgr coch ynddo, a'i berwi yn hyd nes wastio'r hanner a photelwch. Cymerwch ohono 2 llonaid llwy fwrdd bob bore ar eich cythlwng. Rwy'n siŵr bod y moddion hyn yn rhoi ychydig o gysur i bobl, ond go brin i fod o wedi dod â llawer o iachad. A dyna ddiwedd y drydedd adran. A casgliadau byr i gloi y ddarlith. Yn gyntaf, mae plai a pandemics yn newid cyfeiriad hanes ar hyn sydd yn digwydd yng ngwaith a thystiolaeth yr Eglwys Gristnogol. Fe fydd hi yn ddiddorol yn y degawdau nesaf o edrych yn ôl i weld beth ydy canlyniad ac effaith y Covid-19 ar yn heglwysi, ar yn cenedl ni, cenedl y Cymru, ar yn masnach ni, ar yn economi, ac hefyd ar yn heglwysi ni. Be fydd y newid mawr fydd wedi digwydd o ganlyniad i'r pandemig hwn? Gyda'r pla du, y geri marwol, y ddarfodedigaeth, fe wynebodd eglwysi heriau newydd, ac mae pethau gallwn ni heddiw i ddysgu o'i llwyddiannau a'i camgymeriadau. Gan fod Duw yn caniatáu hyn ddigwydd, beth ydy'r gwersi yr ydym ni am ei ddysgu ganddo? Yn ail, mae plai a phandemics yn ein hannog i ystyried ein diwinyddiaeth a sylfaeni ein diwinyddiaeth. A sut yr ydym ni heddiw yn esbonio mewn cyd-destun ysbrydol ddyfodiad plai difrifol, yn enwedig yn wyneb dealltwriaeth wyddonol gyfoes. Yn drydydd, roeddem wedi tybio yn hunandybus fel cenhedloedd y gorllewin na fyddai pla yn dod unwaith eto i'n difa a'n lladd, gan ein bod wedi datblygu yn wyddonol ac yn feddygol. Eto gyda'r Covid presennol, rydym wedi cael gwers i beidio chymryd pethau yn ganiataol, ac nad ydyw pethau o dan ein rheolaeth ni. Yn wir, nid yw dynoliaeth byth yn goruwch lywodraethu ar ddigwyddiadau hanes. Duw yn unig sydd yn gwneud hynny. A diolch i chi
am wrando.